Матфей, 8-нче бүлек. Гайса таудан төшкәс, артынан күп халык иярде. Бына уның янына махау серле кеше килде лә, алдына тубыкланып: «Әфәндем, әгәр теләһәң, мине таҙарта алыр инең», — тине. Гайса ҡулын һуҙып уға ҡағылды. «Эйе, теләйем, таҙарын». Шунда уҡ был кеше махауҙан таҙарынды. Гайса уны: «Ҡара уны, берәүгә лә һөйләмә», — тип киҫәтте. «Әммә руханиға барып күрен дә, Муса ҡанунында талап ителгән ҡорбанды килтер. Был кешеләргә һауығыңды раҫлау билдәһе булһын». Гайса Капернаумға барғас, уға бер йөҙбашы ярҙам һорап килде. «Әфәндем, хеҙмәтсемде паралич һуҡҡан. Әле ул минең өйөмдә ята. Бик ныҡ яфалана», — тине. «Барып уны һауыҡтырырмын», — тине Гайса. «Әфәндем, һине үҙ өйөмдә ҡабул итергә мин лайыҡ түгел», — тип яуап бирҙе уға йөҙбашы. «Һин әйт кенә, һәм хеҙмәтсем һауығыр. Мин үҙем дә башҡа берәүгә буйһонам, һәм ҡул аҫтымда ғәскәриҙәр бар. Уларҙың берәйһенә кит тиһәм китә, икенсеһенә кил тиһәм килә, хеҙмәтсемә ошоно эшлә тиһәм эшләй». Быны ишеткәс, Гайса хайран ҡалды. Артынан эйәреп килеүселәргә: «Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Израиль халҡының бер генә кешеһенең дә был тиклем ышанғанын күргәнем юҡ ине. Әммә һеҙгә шуны әйтәм. Көнсығыштан һәм көнбайыштан күптәр килер. Улар күктәр батшалығында Ибраһим, Исхаҡ һәм Яҡуп менән бергә мәжлес өҫтәле артында ултырыр. Ә кемгә батшалыҡ тәғәйенләнгән булған, улар тышҡы ҡараңғылыҡҡа ҡыуылыр. Унда һыҡтау һәм теш шығырлатҡан тауыштар ишетелер», — тине. Йөҙбашыға Гайса: «Өйөңә ҡайт, һин ышанғанса булһын», — тине. Хеҙмәтсе шул сәғәттә үк һауыҡты. Гайса Пётрҙың өйөнә килгәс, ҡәйнәһенең бөтөн тәне янып ауырып ятҡанын күрҙе. Ул, был ҡатындың ҡулына ҡағылыуға, уның тән яныуы тулыһынса бөттө. Ул тороп Гайсаға табын әҙерләй башланы. Ә инде кисен Гайса янына ен эйәләшкән күп кешеләрҙе алып килделәр. Ул үҙенең һүҙе менән шаҡшы рухтарҙы ҡыуып сығарҙы һәм бөтә сирелеләрҙе һауыҡтырҙы. Был Ишағыя пәйғәмбәр аша: «Ул беҙҙең ауырыуҙарыбыҙҙы һәм сирҙәребеҙҙе үҙенә алды», тип әйтелгәндәр ғәмәлгә ашын өсөн булды. Гайса эргә тирәһенә йыйылған халыҡ төркөмдәрен күреп, шәкерттәренә күлдең аръяғына сығырға ҡушты. Шул ваҡыт уның янына бер ҡанун белгесе килеп: «Остаз, ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, мин һинең артыңдан барырмын», — тине. «Төлкөләрҙең өңдәре, ҡоштарҙың оялары бар, ә әҙәм улының башын терәр урыны ла юҡ», — тип яуап бирҙе Гайса. Шунда икенсе кеше, уның шәкерттәренең береһе: «Хужам, тәүҙә өйөмә ҡайтып, атайымды ерләп килергә рөхсәт ит», — тине. Ләкин Гайса: «Миңә эйәр, үлеләр үҙ үлеләрен үҙҙәре ерләһен», — тип яуапланы. Гайса кәмәгә инеп ултырҙы, уның артынан шәкерттәре лә урын алды. Ҡапыл күл өҫтөндә көслө дауыл ҡупты. Тулҡындар кәмәгә килеп бәрелеп, уға һыу тулды. Ә Гайса йоҡлап ята ине. Шәкерттәре уны уятып: «Хужабыҙ, ҡотҡар, батабыҙ бит», — тип ҡысҡырҙылар. «Ниңә һеҙ шулай ҡурҡаҡһығыҙ, имандары аҙҙар», — тине ул шәкерттәренә. Гайса тороп, елде һәм күлде тыйҙы. Тәрән тынлыҡ урынлашты. Халыҡ таң ҡалып: «Кем һуң ул? Елдә тулҡындар ҙа уға буйһона», — тейеште. Гайса арғы яҡ ярҙағы Гадара еренә килгәс, ен эйәләшкән ике кеше ҡәбер мәмерйәләренән уға ҡаршы килеп сыҡты. Улар ҡоторған булғанлыҡтан, был юлдан һис кем үтә алмай ине. «Эй Алла улы, һиңә беҙҙән нимә кәрәк? Бында беҙҙе ваҡытынан алда яфаларға килдеңме?» — тип ҡысҡырҙы улар. Ә алыҫ түгел ерҙә ҙур сусҡа көтөүе утлап йөрөй ине. Ендәр: «Беҙҙе бынан ҡыуып сығарһаң, сусҡа көтөүенә ебәр», — тип үтенде.
Барыгыз. Тине Гайса уларга. Ендәр кешеләрдән сыктылар да сусҡалар эсенә барып инделәр. Бөтә көтөү сабып китеп текә ярдан күлгә ташланды ла һыуға батып үлде. Көтөүселәр иһә тороп йүгерделәр һәм ҡалаға ҡайтып, бөтөнө хаҡында ла һөйләп бирҙеләр. Ен эйәләшкән кешеләр менән ни булғанын да хәбәр иттеләр. Бөтә ҡала халҡы Гайса ҡаршыһына сыҡты. Уны күреп, үҙҙәренең еренән китеүен үтенделәр.